Hello guys, welcome to my new vlogs. ଆଜିକା ଆସିଛୁ ଆମେ ମୁକ୍ତେଶ୍ୱର ବୁଲି। ଆଉ ବହୁତ ଭିଡ଼ ଅଛନ୍। ଚାଲ, କେତେ କାଣା ଅଛନ୍ ଭିଡ଼ ଯେ, ଚାଲ ଦେଖାମା ଆଗକେ। ଆଉ ଚାଲ ଆଗକେ ଯିମା ଆର୍ ଦେଖାମା। Every Friday night when we hit the town, I'ma dress to kill in case you'll be around. 'Cause we left it there, floating in the air. Now the music plays and the lights are low. I see you standing there, just like I wished for. Don't wanna second guess, show me that you care. You could tear my heart apart, I'd still be in your arms. I wanna dance with you till the end of the night. I wanna dance with you for the rest of my life. Don't you know you'll always be my girl? You know, you know. I wanna dance with you till I'm losing my breath. I wanna be the one you can never forget. Don't you know you'll always be my boy? You'll always be my boy. ତ ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଏଇଟା କେତେ ଲାଇନ୍ ଅଛନ୍। ଦେଖ ଭାଇ, ପୁରା ଇନୁ ମୂଲରୁ ପୁରା ଶେଷ ତକ ପୁରା କେତେଟେ ଲାଇନ୍ ଅଛନ୍, ଦେଖିପାରୁଥିବ। ତ ଏଟା ଗେଟ୍, ଚାଲ ଭିତରକେ ଯିମା ଆଉ ଦେଖାମା। ଚାଲ ଭିତରକେ, ଚାଲ ଭିତରକେ ଯାଇକି ଦେଖାମା। ଆଉ ଇଟା ଦଉଛନ୍ ଇନୁ, ନାସ୍ତା ମାନେ ଦଉଛନ୍ ଇନୁ। ଏଟା ଦୁଇଟା ଅଛି, ନାସ୍ତା ମାନେ ଦଉଛନ୍। ଆଉ ଇନକେ ଯିମା ଆର୍ ଦେଖାମା, ଚାଲ ଭିତରକେ। ଆଡ଼େ ଗୁଟେ ଶିବଲିଙ୍ଗ ଅଛି, ଆଉ ଚାଲ ଭିତରକେ ଯାଇକରି ଦେଖାମା। When the night is done, I just overthink every little thing. ତ ଏଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଗେଟ୍ ଏ। ଚାଲ ଭିତରକେ ଯିମା ଆଉ। Everything you said, I just bang my head, wondering what you meant. We're a loaded gun, pointed at the heart, but it's always you who can light the spark. Don't wanna second guess, show me what we are. You could tear my heart apart, I'd still be in your arms. I wanna dance with you till the end of the night. I wanna dance with you for the rest of my life. Don't you know you'll always be. ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଆମେ ମୁକ୍ତେଶ୍ୱର ପଲେଇ ଆସିଛୁଁ। ଇଟା ଶିବ ମନ୍ଦିର। ଭିତରକେ ଯିମା, ଚାଲ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଟିକେ ଦର୍ଶନ କରିବା ଆଉ। You know, you know, I wanna dance with you till I'm losing my breath. I wanna be the one you can never forget. Don't you know you'll always be my boy? Always be my ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଇଟା ଗୁଟେ ମନ୍ଦିର ଆଉ ଇଟା ଗୁଟେ ମନ୍ଦିର, ସଫା ସୁଫି ଟିକେ କରୁଛନ୍ ଆଉ। ଇଟା ଗୁଟେ ମନ୍ଦିର ଆଉ ଗାଧବାରଟା ଅଛି ଆଗକେ ଆଉ। ଦେଖ, ଇନୁ ଗଧା ଗୁଧି କରି ପାରବ, ଯେ ବି ଆଇବ, ମୁକ୍ତେଶ୍ୱର ଯେ ବି ଆଇବ, ଗଧା ଗୁଧି କରି ପାରବ ଇନୁ ଆଉ। ଏଟା ମନ୍ଦିର ବ୍ୟାକ୍ ସାଇଡ୍ ଆଉ। ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଏଟା ଗୁଟେ ମହାପ୍ରଭୁ ଅଛନ୍, ବହୁତ ଭଲ ଲାଗୁଛେ। ଏଟା ଗୁଟେ ମନ୍ଦିର ଏ, ଏଟା ଗୁଟେ ମନ୍ଦିର ଏ। ଆଉ ଇଆଡୁ ବାହାରିବାର ରାସ୍ତା, ଇଆଡୁ ଢୁକବାର ଗେଟ୍। ଯେ ବାହାରିମା ଆଉ ଆଗକେ ଯାଉଁ।